La barranca del Ardero, a Lorca 50 años después. Tú no has visto, extranjero, el manto rojo de amapolas antes de que llegaran las estatuas y los himnos. Aquí cayó la sangre a litros, cuerpos bajo tierra sin bendecir en los tiempos del odio y su liturgia. Pasa de largo, huye del lugar de sacrificio. Ninguna calavera emergerá de esta amargura. Nadie soportaría la mirada de los muertos. No están en los archivos de cronistas de la guerra, ni juez alguno conserva las balas y el balduque. Las piedras del barranco sangrarían por los siglos sobre la negra bóveda de plomo y de crueldad cercada de cemento y rejas, flores y lamentos. Silbaron los relámpagos en medio de la noche y brillan hoy las tablas de la ley de la memoria. Esta es la cruz de La Rioja y el símbolo y el miedo. Poema 16. Era un muchacho serio y apagado, pero amigo fiel. Una vez me dijo que tenía el estómago lleno de hojas. Han pasado 3 años. Tengo su última carta aquí encima, pero no podré olvidar aquella tarde. Se sentó al pie del edificio y se puso a tocar la flauta. Al poco rato, varios hombres de uniforme le rompieron la flauta en la cabeza, le taparon con hojas la boca y le metieron en la cárcel. Hoy me escribe desde alta mar. No diré su nombre. Objetivamente, ya lo habrán adivinado. Jueves 26 de diciembre 1991. Santa Cruz de Mieres. Más que la mano que escribe, tus ojos son carnales para mirar las hojas que vigila la inocencia. Aquí está mi niñez, un río negro entre escombreras, una casa con huerto de membrillos y avellanos. Me despertaban los nocturnos trenes del carbón. Mírala, amor, y toca su tronco áspero, que es tuya esta palmera soñando un mar verde más allá de las brañas y montes de frondosos castañares. Ay, los helechos umbrosos y el soplo de los fresnos. Las nubes bajan al suelo a hechizarte con su esponja. Yo estuve aquí, tumba minera, cisco de los aires, igual que esta palmera solitaria de mi infancia, mierensamente gris, entre el orvallo y la neblina. Tócala, amor, y besa el tronco áspero del tiempo. Consecutio temporum. Emilio Sagasti Elvira. En el alcorque del tilo plantado en el chaflán de las calles del Cristo y de Portales se sentaba el poeta Sagasti algunas tardes de verano, a esperar la penumbra del crepúsculo. La peor tristeza y más profunda, lo advertía a sus amigos, es la definitiva. Malcolm Lowry así pensaba. Cuando en la alta espesura de la noche y estribado en un castaño gris de la glorieta repetía «Ni soy feliz, ni falta que me hace», iba llenando su levedad de alcohol y pena negra y recordaba los remotos alcorques de suspiros inflamados,
aquellos que nublaron de fatiga sus ojeras, para dejar el corazón colgado de una hoja, esa ceniza fría que en Mendavia ya no siente con qué besos me olvidas, en qué cuerpos me destrozas. Epitafio a los florales, sonetón. Mirlos de polisón, cisnes viajeros, caterva de melifluos en reata poetizando pía serenata de gorgoritos malvas por dineros. Copleros, soneteros y rimeros, poetas de la flor, bates de plata, municipales cursis de escarlata, poetizos de todos los luceros, versimétricos pulpos canorinos, puros preceptivistas cotorrinos enfatizando la memez a coro. Vestiros ya de luto y paños finos, que dio en Logroño el estertor sonoro la blanca polla de los huevos de oro. Pienso en Roberto Iglesias como el guardián del fuego. Cuando llegamos a la poesía, él ya estaba aquí, ya estaba escribiendo, ya estaba haciendo sentir. Me lo imagino en su guardilla bajo el tragaluz, tapado con una manta, con el cenicero lleno de colillas y cajas de libros por el suelo. Estaba escribiendo en cualquier trozo de papel, en una cuartilla, en un folio, en una hoja arrancada al calendario. Estaba siendo poeta. Imagino a Roberto cenando en un bar de la calle Mayor o de Rodríguez Paterna. Imagino que está con Manuel de las Rivas o con Ricardo Romanos y algunas chicas. Imagino que están las botellas de vino ya vacías, aunque aún les queda algo en los vasos. Y los veo riéndose, escribiendo sonetos satíricos por pura diversión, porque viven contra lo divino y contra lo humano. Y después recitan de memoria a Unamuno, o a Blas de Otero, o a Valle Inclán. Lo imagino soñando con los ojos abiertos. Me imagino a Roberto mirando por los óculos de su casa en la Gran Vía, viendo salir el sol, viendo postrarse el sol, leyendo, escribiendo. Lo imagino repasando su vida, olvidando sus versos, caminando con pies griegos por una emoción que solo las palabras pueden hacer realidad. Lo sueño solo, porque los muertos están solos, pero lo sé lleno de vida, una vida con aristas, pero también con amor. Lo leo a solas, me pierdo y me deslumbro, me oscurezco y brillo, me duele, me goza. Paseo por la ciudad, por su gran Nilo, una ciudad que Roberto ha hecho más bella con sus versos. No hay una voz como la de Roberto, no hay un tono como el suyo, nadie escribe como él. Es un poeta mayor. Y a pesar de eso, o quizás por eso, nos acogió a los jóvenes que llegábamos a la poesía y nos trató como hermanos y nos enseñó y nos educó. Hay muchos tonos en Roberto, pero es único. Y sus libros son siempre distintos, siempre nuevos. Comencé a escribiros una carta el día en que Roberto se fue, cuando Óscar me envió un mensaje dándome la noticia, y no fui capaz de continuarla.
de enhebrar palabras de acompañamiento. Os veía y le veía. Respiraba vuestra pena envuelta en una dignidad silenciosa, una manera de ser y estar en el mundo que aprendimos de Roberto. ¿Qué decir? No me quedé sin palabras. Me quedé, como todos los que le queríamos, más sola. Evocarle en la oquedad que dejaba un vacío significaba retroceder, adentrarme en el corazón y tocar puntos muy sensibles que la distancia y el tiempo no han alterado, íntegros en su profundidad de vivencia y afectos decisivos, y cuesta o duele expresarlos. Desde que Ivo me dijo en el mes de agosto del año pasado que le habían operado, sospeché que podía ser serio y comencé calladamente un proceso de despedida, mientras me engañaba con tretas consoladoras. Pensaba y me decía que os vería al verano siguiente en Ezcaray, que coincidiríamos, que volvería a encontrar al amigo y hermano con su sombrero y su traje color marfil. ¿Cómo iba a irse? ¿Cómo iba a dejarnos así el hermano mayor? No era grave. Un bache de salud. Lo superaría, como los otros, con tanto amor y tus cuidados, Chu. Pero mientras estaba ya buscando sus palabras, su voz releía. Y en cuanto supe que en diciembre se había editado el último libro, con ese título desnudo y definitivo, abracé esos versos y lo encontré en ellos lúcido, exacto, entero. La voz de un tiempo de padecimiento prolongado, aquilatada en unos poemas concisos y bellísimos. Me despedí al leerlos, entre el autoengaño y la certeza velada, y conscientemente a un tiempo le buscaba y le recobraba como una caricia la ternura antigua de aquellos años de adolescencia y juventud. La gran ternura que cae sobre mí ahora, inmensa y desprendida. La ternura de aquel hombre fuerte y frágil. Humano fieramente, envuelto en su disfraz de bohemio, figura de poeta extravagante y mito que conocí siendo casi una niña. Una ternura que se derrama en este instante como una iluminación, dejando entrever y abriéndolo mucho el corazón que guardaba en aquel traje negro de pana. Ternura que entonces recibía sin saber nombrarla, aunque vislumbrase en mi mirada inexperta su tesoro. La ternura enorme del hermano mayor, del primer poeta importante, importantísimo cuando se es tan joven, que se adensaba en el brazo cálido, desprendido, un aire respirable de nobleza y bondad bajo una risa inconfundible y sus grandes soledades. Decía hermanita, y la palabra se extendía mucho más allá de la expresión cariñosa que envolvía el diminutivo. Se dilataba en una expresión física del cobijo y el reconocimiento del alma, una complicidad cifrada entre iguales, un santo y seña que daba entrada a un lugar íntimo de pertenencia, la casa de un orden secreto que se llamaba poesía. ¿Y cuánto la necesitaba entonces? ¿Y cuánto la añoro ahora? Pero aún significaba mucho más. El acogimiento de nuestra humanidad desvalida, ya no tan fiera como escribía Blas de Otero, que él arropaba. Como abrigo esconde y se revela ahora esa palabra, hermanita. La escucho y abraza. ¿Cómo comunicar el sentimiento de gratitud y recogimiento que consuela de forma tan honda y con tanta luz su pérdida? ¿Cómo expresar o traducir el extrañamiento, la identidad que Roberto dispensaba con extraordinaria generosidad cada vez que nos llamaba hermanitas y hermanitos? Nadie lo dijo nunca igual. Con esa cadencia que sonaba como el entreabrirse de un portón lleno de claridad
y que daba a una morada con patio íntimo donde se anuncia la vida. Abría la casa de su persona a aquella muchacha recién ingresada a tropezones en el mundo, en aquel Logroño de los años 70 donde los balcones ensoñaban un paisaje de libertad. Se mitiga la tristeza, la pena en esta elegía que escribe el tiempo y que a todos nos alcanza. Esta tristeza, parecida en el pudor de no saber confiarla en su verdad recóndita, y por eso detiene la mano que escribe y deja en suspenso la mirada, como si no supiera o no pudiera llorarle, como me dicta por dentro lo que habita oculto de él en mí. Un amor que corre subterráneo en la melodía de la pérdida. ¿Qué puedo deciros tan pobremente a vosotros, su familia? Su amor, su construcción levantada con solidez tangible y calurosa, su tesoro más cierto, su riqueza inmensa. El cerco de su paz en medio de los desafíos de la vida. Vosotros. La alegría entrelazada y el pan de cada día. Y cuánto exquisito mimo, Chu. Cuánto alimento para la gran ternura de Roberto. Le retendrás para todos los que le hemos querido. Su herencia aflora en mi corazón ahora, aquí. Fluye en su caudal y se vierte en un rumor muy suave, un paso quedo, una dulce tibieza, y son lágrimas. En la residencia de chicas del servicio doméstico, una compañera sensible me dice que en Logroño hay poetas. Poetas de verdad, de carne y hueso. Son palabras mayores para la adolescente que acaba de aterrizar en la ciudad apenas roto el cascarón de la salida del internado de monjas. Roberto Iglesias y Manuel de las Rivas. Suenan rotundos, como dos colosales nombradías. Les señala y me los muestra mi amiga con misterio una tarde parda de otoño. Son dos hombres que cruzan a paso ligero y bien abrigados una esquina de la calle San Juan. Su imagen se pierde. Apenas tengo tiempo de seguirlos con los ojos y retenerla. Son los poetas con mayúscula. Para esta muchachita que teje versos torpes entre el énfasis y la conmoción a la luz de la luna. Niña atrevida y espontánea como era, supe enseguida que uno de los poetas, Roberto Iglesias, pasaba muchas horas en una cafetería que se llamaba Milán. Y allí me presenté una tarde de domingo, acompañada de una amiga aventurera para conocerle. Debíamos resultar conmovedoramente graciosas. Desde ese primer instante de cercanía, ya fui su hermana. Como bendecida. El Milán, largo y espacioso, y el buen Arturo, el camarero fiel y amigo. Pero los había visto antes, como una aparición efímera, aunque se personificasen y advengan ahora en la cotidianidad de la vida callejera. Porque en cierto sentido, aparición fue la primera vez que vi a Roberto y a Manolo. Habían venido invitados a un acto cultural al Casino de Santo Domingo unos años atrás. Nos llevaron uniformadas a las niñas internas del colegio un mes de junio del curso de cuarto de bachillerato. Un recital de poesía era un regalo sobrevenido para aquella muchachita que todavía no había cumplido los 14 años, pero que pergeñaba ya poemas tutelados por las rimas recién descubiertas de Bécquer. Roberto era un joven de 24 o 25 años, de figura imponente. Unos hombres barbudos, lejanos, cuyos versos sonaban broncos para los oídos de Ignacio y los míos, porque nuestros ejercicios de imitación poética se acunaban en música romántica, recatados y cursis, hurtados al cuaderno de deberes, unas efigies insólitas,
estampa que había descendido del Parnaso y que eran escritores, humanos y visibles, no la ilustración desvaída y solemne de un libro de texto. Apenas les entendimos, pero la devoción fue la de una misa. Escuchábamos con una tensión de ceremonia que no sabíamos cuánto tenía de religiosa, el espíritu de la poesía que anima el mundo, o de un soplo de rebeldía, de encarnarse lo distinto que se manifestaba en la mirada inaugural del adolescente díscola que ya era. Primera imagen y primera impronta de un Roberto joven con título de poeta. La evocación me lleva inevitablemente hacia Manolo. Hace muchos años que no le veo. Cuánto le he recordado y pensado y querido en estos meses de silencio. A los dos poetas hermanados y magnánimos. De manera simbólica me he refugiado en esa parte del corazón de Manolo que custodia la amistad tan fraternal y admirable que tuvieron mutuamente. He estado allí, con un recato de pajarillo amparado en un árbol de copa espesa y muy alta, sin que él lo sepa, mínima y callada y muy quieta, porque sé que el calor, ese calor de antaño, vive allí todavía. No he acompañado la tristeza de Manolo, pero he habitado en ella, como en la vuestra. Ni Roberto ni Manolo ejercieron de maestros o tutores. No fueron los padres de los jóvenes que íbamos desembocando en sus orillas. Nunca ejercieron de poetas mayores o sumos sacerdotes. Su honradez sabia y también humilde les alejó de formar capillitas o pequeñas cortes de discípulos complacientes. Eran hermanos. Roberto creaba un lazo familiar estrecho y cálido entre los diferentes iguales que nos acercábamos. Qué larga y prolífica fue su ascendencia en varias generaciones. No habrá nadie, porque es imposible, que no le haya querido mucho y que no le siga guardando mar adentro del alma. Y también que no sepa, que no sepamos, que es un gran poeta. Y su última voz así lo consagra de manera ya definitiva. Las infructuosas meditaciones de la edad me llevan a veces a lamentar que Roberto no hubiera sido el maestro, el guía literario, pero fue mucho más. Fue el amigo. Lograba que creyésemos en los pequeños destellos en medio de mucha paja estrafalaria que se escondían en los pliegues de las impericias con que emborronábamos aquellos cuadernos primerizos. Después vinieron los tiempos de guardilla, tan cortos y tan largos. El tiempo de juventud transcurre lento, cosido aún a la infancia. Aquella Valle Inclans House, donde colgaba la llave de la puerta tras el cartelito. Fueron años de iniciación, la mejor y la menos difícil cuando la amistad de Roberto andaba por medio. Una entrada al mundo con mucha sed de aprendizaje. Se agolpan muchos recuerdos, vividos en la plasticidad que rescata la memoria. Paseos largos, lugares, momentos, mucha compañía, instantes de confidencia que él hacía francos y directos. Lecturas compartidas, algún recital que emulaba aquel primero de Santo Domingo, planes para editar revistas. Por recordar, recuerdo como si estuviera saliendo en este momento el soufflé de gala del Milán, flambeado. Una noche de cena tras algún recital que alguna institución despistada sufragaba para aquellos jóvenes poetas provincianos. La amistad de Roberto era lo humano y lo cálido. Su persona y la guardilla donde se refugiaba y nos refugiábamos. Escenario de descubrimientos importantes para la formación de una joven. Las hojas de un noviembre funerario, cuya edición metida en una caja no se vendía, y la deuda que acuciaba, para mí,
tan sin hacer todavía me parecían las consecuencias románticas e indoloras del oficio, o la apoteosis misma de haber alcanzado la gloria, porque lo realmente decisivo era que existiera el libro, canonizado en letra impresa. Aquel libro, con un vocabulario de Torreón invencible que imité malamente con palabras raras y mucha esdrújula, como quien colecciona perlas o diamantes. Viví aquellos años de estreno, tan importantes en la construcción de la personalidad, muy cerca de Roberto. No sé si era su orfandad o la mía, o ambas cruzándose, pero nos hicimos mucha compañía. Y el hermano mayor fue siempre, siempre bueno conmigo. ¿Cómo no agradecer que nos prestara, ausentándose delicadamente, una cama a Juan y a mí? El primer refugio de amores sosegados, sin tener que vagabundear por las afueras, rondando con frío los límites del Ebro. Un amanecer de agosto, le despertamos con un buen lío encima. Nos cuidó su comprensión y su cariño. Con los años casi se me ha olvidado llorar hacia afuera. Pero qué bálsamo que caigan unas lágrimas cuando me asalta el recuerdo de aquellos días de verano tan amargos que él convirtió en amables. La amistad nos restituye la fe en nosotros mismos o en la misma humanidad, cuando la soledad o el abandono está a punto de abrir un tajo en el alma y así nos salva y se restañan las heridas. ¿Cómo no sentir revivida gratitud por aquellos ratos de íntimo compartir, de acogimiento, donde nada, y esto es importante, nada hacía daño? Me hacen sonreír muchas anécdotas y contemplo su rostro y sus manos moviéndose, su caminar, su manera de encender el cigarrillo, sus gestos rituales, sus palabras. Y es hermoso fijarlo así en este instante, mientras os escribo, recobrarle. Que se quede habitando nuestro adentro mientras permanezcamos, albergado en el corazón para que nos siga acompañando. La vida nos arrastra, nos lleva y nos trae, nos separa, empuja con su viento sin saber muy bien hacia dónde huimos o qué perseguimos. Nos arroja a destierros inciertos y también nos desgarra, pero nunca alcanza a despoblar el paisaje donde floreció la amistad. Así, las generaciones que fuimos pasando mientras Roberto perduraba, siempre el mismo y siempre reinventándose. No es la cita de la nostalgia a donde acudo con estas palabras. Es la de la memoria viva, donde le estrecho y abrazo con la misma ternura que él supo darnos, ya imborrable, ya nuestra. Somos ingenuos, hermanita, me dijo una tarde en Ezcaray después de mucho tiempo de ausencia. A la hora de la nada tienen el mismo peso astucia e ingenuidad. Todo se lo tragará el olvido. Pero en la vida, mientras dura, quienes conservemos esa forma benigna de estar en el mundo, tal vez vamos dejando a nuestro paso un pequeño surco sembrado de amor. Ingenuidad no significa ilusa inocencia, sino un ejercicio de bondad o de limpieza del alma. Y conforta pensar que así fue Roberto. Con este sentir dolorido que nadie le arrebató y que también es el mío, quisiera hoy tejer, junto a vosotros, amorosamente, el último paño que le cubre. Un abrazo fortísimo, muy querida familia.